Socheng Dhenta constituency kaparlo Rongagora havar arat atum prekjam akemang ason kapachunpiji aphan EM Kache Rongpipi kahumri dam ahut lamchak chipitekang. Kedamtang Phaikuni niphai 19 arni EM Kache Rongpipi pen Socheng Dhenta constituency kaparlo Rongagora havar kachehumri dam ahut Tin Ronghang arong arat aphan chetongdamsi hadak akesung keduk aphuthak chethan chemun padopon. Lapuson apor ahut hadak arong arat atum Kache Rongpipi aphan panongsi rong arlo akesung mate tovar me lang kapathu aklam lapen Rongker karkli ahem heihui nangpipo nangji pusi pinpur alo pen kachiningri padodunlo. Rong arat atum kachiningri ateng pen prapjin pen kapachunpiji aphan EM Kache Rongpipi lamchak chipiponsi prekjam kachingthur amo kedengji aphuthak lapen anparta halapu kai pani alangroi parai krongphli kedo arat atum aphan tame kedam kevang kesung pen kapejokji aphan lakh 19 atangka pen kaselampon adolong setame EM Kache Rongpipi arideng pen ingpupilo. Halapu ningkan isi a-oso aphan langkeso kero pen ari abang along amek kedo-et a-oso aphan ta langdam charisi kenangsot dovai daru kenamji aphan tangka kerap pitekanglo. EM Kache Rongpipi pen Rongagora havar kahumri dam ahut BJP asong along klembangphu bangphi atum pen danglok Duar Amla pen Lipson Bey tame chetongdunsi ardi pidun. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.